Surprise. Surprise. La pero la. Adang e keu. Amol sao pa la. To na. Alai ta na. Na kha neo le nang to dai ne cho. Mun khat a hi, khel kha ahi ti hi. Tahlang jou a. Pu Holpao in, adam lai a. Tui nunga Pu Holpao in. Ka tate kholai a full mark, insung a zero, achi deu dan ahi. Ama hi full mark ngen tang amu in, point khat a fail ahi ti hi. Lamkai te tungtawn a patsan, jao a. Langkhat lama, dapi hoi mama. Ahin tunia hi organization in, hibang program la le la lou hi, tomlou khat discussion kanei nau ahi. Haosa min ding hina le jong ama hi tangval hi in. Apa neo haosa pu in. Ama ei custom culture nei te hi chang a mi upa hi chang a hi haosa khat a pom thei hi. Hi ka decision khat ahi a. Tua bep hilou a ama hi atung tuang kia na khat ahi a ahile. VV, SSVV, chiu muang ta tua i lou bol theina, i ne i tate, i ne i don te, i hol theina u le muang ta a, i lut thei, i gia theina u hi, SSVV te jal a hi, eite hi, i gam i lei a, na te tong thei a, ne le tate hol thei a, hing le teng i hi chi hi, i thei jia in. Tua ma banga hi, ama jong hi jan a kipia a. Tua program te hi kila to son son hi chi hi. Talat lou ding, hi simna le jong, talat in hoi, ka chi jia kan talat hi a. Asan chu, himi SSVV to, Camp Salem hi. A tuam tuam hi sia. Link up nei ahiu. Ahi chi hi, gen si le jong, i thei sa u hi a koi to bang a thei lou, khat le ni nok pha u ahile. SSVV kichi hi, kiletsahna hilou a, Camp Salem hi bang ma ka nei non si u a. Ka it thu bong hen lang, ka ngai thu le, ka sun te, ka sun dan thu te u hi, bang tan gen na lou leng jong. Tunin aman aja thei non si dinga, na le jong a witness ang theipi, hija mipi na mu chi hi, ka it u, ka ngai u, ka sun u chi hi, kang phong na ang theipi tu ten hi tau chi jong. Kang phong kia hi vanin, bol thei bangma nei si na nu leng jong, itna, ngaina, jabolna, etsatna in hi, haosa site organization in, puan dum khat toh, nam puan khat toh, kana tun jel uva, tua banga hi kang tun di vanin, tuni in, Saipikhup khat toh, Tangval Kamkhosiam, Camp Salem in, a it, a ngai, a jabolna, etsatna hi, kang tun dingin, tua pen hi, kei hun jona ding hi ta dinga. Tuni a, ka houlimna a, nu le pa te dinga, bil tailouna, kilom lou ta a, get khial get val u ba hile, Pathen min kingaidam bau i, chi hi, ka topna hi ta hi no. Puan khu vangin tua pen hun topna hi ta ding hi. Le vana ta ka te hun a pe te. Training area in program i bol u jong hilou. I Sempau Pathen in i chung uva va e khom a program gon hi chi in chunga. A lhun toh kilhon in a sei masa hon jong ahin sei tan. Lamkai ho jong akiboi thei mama le kilunggim lheh jengin. Hijongle tuni nikho hin, lamkai dang hon ahin sei toh kilhon in. Ijakai jouse koma hin keiho Tuining area KZU ten jong ngailutna le, ipi ham. Eiho i gamsung u, i namsung u, hahsat genthei i thoh lai tah uva i gam u i ngapi u tile kipuna sung kei ahi in. Hiche jong chu ga hi kit nalai, haosa jong ga hi kit nalai, ti in tuni ahi. Hiche Tuining area, kiloikhom nute ho in jong, pon khat ka hu nom uvin. Hijeh chun tuni ahin, atohkhompi ho, ga kiti le, volunteer ho, cha le naote ho in jong. Adehset in lungthim na anei louvin, lamkai tangin pon hin uvin kating. Hung ding soh kei uvin lang ama i lhah nau hi ding ahi e, Tuining area nute ho jouse. Hung ding uvo, na mun cheh uva, angailutna lhahna ahi e. Keiho in pon kan pu le, chuti ho kan hi ding ahi ta e, kati. Pathen in phat pha eipeh jeh uvin Pathen in hung thangvah in sai katin. Tuni hi, tulai hi kei phat kalo lou ding ahin, jongle lamkai ho, gamsung, i gamsung u hi, boina toh, i then nailou ihiuve ti hi, ahetna jong hin tin. Tunia hi Central Force ho, eiho frontline a hi atampen khu ITBP ho ahin, ITBP ho commander ho hung diu. Amaho hi langa, company group vel um u hin, jouse chu interaction neipe diu, chule, frontline adeh a napat sung lang lang khu kiboina um um jeng hin chu. Sasang toh, Jamboi toh, kei kahi mai uva. Kahin khu ding kahi uva, phone kahung khu uva. Ka palen hi, ana dei nung hin, amin lou te hin, ka palen, ka min lou pau, chunga hin, Bang bang hi thei thei kana bol uva, bol thei thei kana bol uva. Ahile, ti khan keu min lou cheng hi, kithugol takin ka pang khom uva. Hile le, ama hi tunia ka sun hi, ka min lou chan ti lah uva hi ani nai ta. Kam min lou. Kam min lou hin le ina veisan ta, va ko si hi a. Ama, ka palin. Mun hung lo ding pen, ka u pau, tia kinepna taka ka nei u le. Tunia hun lo taka i veisan u hi. Khom ha um ka sa uva, ka pona uva. Amin lo chan ti ten le, ka it mama u ti, etsang na dinga. Amin lo chan ti ten, thei kham kham u, lang pon dum pon ku. Go te hi chu ka va gen jo lo hi pon ku khat ngon hi chu ka hun jo na lo na lo hi. Program le kichai vang vang ta. In neite hun la pe ti hun a jo le. Phat dohna le. Thana dohna, in pa, ei mat sang masang in. DD te hun pe ding hi uva. Hun in neite hun la pe ti hun. Tuni, ka chapa, ka husin in, i dihsan na thua, insung mi ka um a, hong hao a, ka um lai tak uva, i het lian dinga, nai a gamla a hung khom te ho cheng cheng hi. Tuni hin, insung mite sangin, ahung pai ding Lalpa Jesu Christa min, ka kipa nauvin chibai kahung bol e. Tuni hi thupi kasa a. Ka kipa mama mai a. Lalpan thil loupi tah eihilsah in ka he a. Pathen loupi ka pachat ahi. Ka va ngaito a hi, ka chapa hi, kiteng dinmun a hi, thalah ding le, nu tah a vui ding hi, i lam hi le ka ngaito na hin, a um a. Hinle, Lalpa, nangho dinga thu agen a. Lungtah maiya vah ding, dinga, i vah ding ahi. Mama hi ti hi, avela, i ka vah ding ahi la. Tuni hin, gen ding tamtah kanei a. Bang hile, ka vah gen sangin, apat apat a ka vah gen ahi a dan a kha, tun lou kha ti tel le ding vah gen le. Tuni hun a, program i vah vah dinga, adih tah maiya, lang hun hi khonung i a, in tom ati a, mi le ati tam ko a, jing le le, Langvon neocha anei jing le le. Tuhin Ichabod School kiti hi ahung um a. Hina? Rehoboth School hi. Rehoboth School hi ahung um a. Absalom headmaster in apang a. Student hi 120 vel aum a. Tu jingkah khan bench ho, chair ho hi student te hon asai jing uva, mi ho thi uva, ka ngaito ahile, Lalpa Langvon hi eithah tham lou ahi ti hi kamu a, school te chunga le kipah thu ka vah gen in lang. Chun sapchom in program hoitah mai eisemsah uva, department chenin thilpeh te ho, thilpeh, itna thute, thangatna thute agen u. Program eisemsah te le sapchom te chunga le kipah thu ka vah gen in lang. Jeh a bana, tuni hun a, chapa pa thina a, program i vah manna a, program a mi ana chun te ho, pute ahi a, alou te le, village authority te ahi a, MPC te ahi a, SSVV, VV te ahi a, alou te le, Defense Committee te ahi a, jeh a bana, min ana kichonsah lou, tua i vah mat khom te ho, Jerusalem nam sepai kihou ho ahi a, hiche bana Tata Chief Association ma kihou ahi a, ajo le TAYO, Tuining Area Youth Organization ma kihou ahi a, KSO Sangaikot Block ahi a, ajo le Songpek Chief Association ma kihou ahi a, ajo le numei lama KWU kihou ahi a, ma, ka gel lou hile, um mai thei ahi, alu ta ka le le, ka gel lou ding ei pom sa kun la, atam mama mai a kana kisap uva mo. February tarik 24 in Lalpa gam a dingin eina beisan ta a. Ale ama bei jo kum nga vel ahung hi, kum 2020 January tarik 2 in, tua ka khosempa ka u Somthang, kei chunga ahi a ka upa ahi. Aman haosa ahung kum jing lai in, ama le 2000 January tarik 2 in eina beisan kit ta a. Khong mama mai a, insunga haosa kho enkol te ahina hin, u nei beisan a, pa nei beisan a, ka u nei beisan a, achapa ka khosem upa pen in tuni hin ei vak beisan kit ta a. Ka ngaitona hi tamtah insung thil a hin le a um a. Ale ka khosem chu tangval ahi a, ji ana nei pua a. Ama noiya pasal ni le numei li a um u a, ama hi kum 43 ahi ta a. A noiya te ho cheng hin numei lam in le pasal lam in le cha le nao anei vek uva. Ka khosem noi tah a hi Haopu ahi a. Achapa Haopu ahi a. Ama hin le ji anei a, chanu thum anei a, chapa anei nai kit pua. Ji le neocha vak gel leng, operation a kinei, anei sek ahi jikin, athum vei tina dinga hi, bon dinga hi, doctor in eigel u ahi a. Ale, nao nei dingin OT a hin alut a. Le chu hi jikin, ei la lam ka lam a ka um a, nang khu ho hi le kol ding ahi. Job card hin la bang te le nao te ho hi to, na kithoh khom a, pan na la ding ahi boi ka ta, ka nao mang khu lang hi ka sen a. Ama hi le ka pahcha mama mai a, kei sanga chapang jo, ka kikal uva numei khat um ahi a, ahi na a, ka phak louna tamtah um ahi. Khosung etkolna le alung alen a, chun banga vaihomna hin le, alung le alen a, thep le thim ahi. Hiche hi ka vak ngaito le, ka chate a dinga le, paneo jeh tobang a vang ding hi, thamon um. Tia dia le thamon um ahi ti ka vak sulang nom a. Chun ka khosem hi, phatlouna mong mong bangma anei pua. Phavek jing ahi. Hilele ahi jing laiyin, Pathen lama hin akihat jou lou le hin tin chate ho hi, ana kidei banga hin kikhoukha jou lou le hin tin ahi a, pate ma hi mo eichan mama mai a. Hichu hi jikin achang hile ju ho hi ahung don sek a. Ti hin tangval na na chu ji le nei lou. Hun hi ahung mang tou jel a. Tangval kum 43 chu upa tah kum tamtah le hi ding ahi a. Ai, ajo bek talou in ahung um a. Gam ahung boi a, 1923, May tarik 20 le boi kha. 2023, mak le 1900 ti ka panai. Adik thei dia ti chu. 2023, May tarik 3 ma. In ngai um lou mama jeng, misual mama. Meitei te toh i hung boi u a. Jia i hung boi khan, kisap kholna bangma umlouvin tipi khan i hung boi uva. Tobanga i hung boi tah jal u khan, chumo dingmo in ei thah tauva. Gal kap ngai, do ngai, dinmun a hung tah phat khan. Langgon te hi, galmi lou mama hi akihi a. Hina tak ahi. Meithal hile, kamusim vang vang in sa hile kap khalou e. Hile le gam le nam le kho le veng ngailatna ziakin, ama le VV a, ama utna ngei in khosung ngailatna ziakin, ahung kipe a. Apa neo hi toh, hung kithoh tou jel in, ahung khosa uva, ti chun training ho le ahung chai a. Chun, ahung pan sung hin, ataksa hile ahoi a. Ken VV te hi tunin kapakcha u mama jing ahi. Ajeh chu bang ahi ti, discipline hoi tak mai nei kati nom ahi. Kachapa hi etkol hak thim ahi. Ji le sa ho hi, ana chi khak ji hin, aithei tak tak lou ahi, ana um sek in ahi na hin. Ti hin, ahung post teng le fresh takin ama taksa le hoi a, ajon hi het sek a. In lama chomkhat ahung um teng le, ataksa hi het thei dinmun teng in, neokhat hi, aneo ji hin ahung um kha. Ji masang dai hin le chomkhat hi, neokhat i vak gen tak ngal a hile, ama le tobanga hin khomang khat ana hi jal hin, tua kanao ma apa neo Mangkholal hin. Achang le rehab vel a le vak koi sek a, theitop suin pan ala uva pan. Tile, nangma deisahna toh, hinkho mat chet theina dingun khosung mite le sapchom mite din le navangsahna kahung ngen ahi. Mabana ka pro- Professor Pu kamu e. Khang sunga na kinehpi um toh Haosapu hung kalsong kipah um. VP hon ngailutna jal a kahin po diu, ti chu hi te. Meitei galjeh a nam gaolou dinga panla jing, tomngai tah panla jing. Tuni pha hin Khumolem, Thakesa, Kamhusem Gangte, nampi mina jana pe. Jana nga. Tho sap. Chu sap. Em da. Tuhin, keiho VV hon jong pon khat lung hi.